bahai tongmai khajana mare kaching song kha Khwlainai rok jotno kam gorong tong na hinai tinarok ni bagi haino hai lifestyle video tubui phaikha jistin Tripurani je khoroksa actor je director bo tei bo video editing no khlaio binmung ge Krushaal Reang Krushaal Reang no jotno sinio bo hinke old actor mi mano phiaba bo tabo bo asamung khlai tongo gai jeng bini biography te bini background rok jeng tini saiman lainai tei bini qualification bini family member rok tai bo tabuk tamo khlai tong aborok bebak no jeng tabuk saiman lainai amar sasikon rok tapno Kokborok ni tegan entertainment channel no subscribe khlai kongke tabuna subscribe khlai paidi no paidi video no senglai si jeng pulana saimanai chini takho Krushaal ni real bumung tamo bini real bumung ke Krushaal Reang nickname Bablu bini asemani sal hinke 7 March 1987 bini kami eba bini village hingkai Sirampara district North Tripura qualification BA complete the graduate khlaijak bo BA complete khlaika 2013 no phaide jeng tabuk saima lainai bini family member bini family o bori khorok nei tei chala khorok tam borok jatoi total bini family o khorok ba bo kaijak mani year 2016 no bo kaijago phaide jeng tabuk saima lainai bini first music video ni bumung tamo bini first music video ni bumung ke sal tal nokha ha album khlaijaka yamrau album o bini last music video ni bumung ke tong tutui chatutui tabuk saima lainai bini income busuk tai bini bobo haike bo income rok mani tong jenga borok tabuk saima lainai bini kaisa video acting khlaitanio bo 10k rok mano eba 10000 ke bo mano cam te abona karibo camera video editing ni hinke bo kaisa project o 25k bo nahao 25 to 30k rok hebo nahao abo sudo project ni bujiwi abo project no bujiwi bo nahar phaide jeng sabok saima lanai bini music video rok tamtamo popular ongkha boni music rok ke norakabo pona naikena ahipona angoro jeta views eba viral abona angtini select kai oro naharka amoni bisingo ke miling Malang Serek sarak mai thanggo aniyo butha serek sarak mai thanggo aniyo butha nasing Gradi patha Gradi ani ko thaisa nung khana we thandi wanchuk ma angle wanchok mangle ni ni ham jamano manan hne tei kaisa movie bobo tisha jak pheba a movie takphano release nyakho a movie hinke makhang movie pani ha hanchak mung chunar shana find out and kill it khaklayo a movie rok sung nui manane tabok samla bo present tamo khlai tong bo 6 year World Bank ni kaisa project o samung khlaika tabok ke bo project paimani ulo teo sa haina hai agini video project te camera video editing te acting dok haina hai teo sa khlai tongo te bo kisa samung rok bo khlai tongo gaina rok tini saima kana chini takhok Krushaal Reang ni lifestyle video rok Khwlainai rok video no chajagano hinai o video no rok chajagano 1000 like supongri ang o video ni bagai 1000 like ni target tonika ga haina bai next video malai phinai Hambai